Orang cantik. Niki sebet pingsan cang dini nengah munyi nengah. Bayu bener keplis nih. Pas cang ngaé gending tujuannya, Kak, ya. Iya. Cang melihat bahwa sosok wanita itu sangat kuat, tegar, tapi tetap bisa menjaga penampilannya. Wih. Kéweh dadi nak luh, Nawang. Kéweh nak kéngkén? Pidan duka cang bajang ya. Oh. Geginan cang ke salon. Benar. Shopping. Oh. Tiang dan pekadau. Artiné? Asik. Artiné? Hey. Pakai to rago, to rago nak Bali to harus metalet. Oh, medasar. Medasar, ya ngomong to harus medasar. Karena apa? Karena manusia itu letak banyak kesalahan. Misalnya kan sing memunyi. Nah, sing memunyi, jani memunyi berpikir, ya, wih, bungut apa, apa nih? Daya, Daya, Daya. Jangan nangis gitu, udah boleh nangis-nangis. Tadi kan udah ada live-nya itu. Lihat tuh, ini nempel ke cacang. Oh, ini calon pregina. Karena ia tahu kalau Cang itu memiliki hati yang sangat lembut. Bungut, Nyai. Lembut, lembut ngubuh méong bangko ben méong, Nyai. Sorry, lidah macam-macam. Kak gaul ané das mati, jana néné resegan ya ulian cang ané ngerawat paling nawang. Hah? Cang percaya kurenan ci sangat perhatian jana tua. Maksudnya? Ibi kak sing nyidang bangun dak dong. Kak gaul ajak Mang Ulu, berperilaku yang romantis ngajak cang ni cemburu. Hah? Cemburu. Tekan. Matiang dasné langsung. Ih, matiang, dia kayak ganti. Yén di panggung, tuh, yén di panggung, cang ajak Lina sing makurenan. Oh. Kéngkén maksud cai to? Yén di panggung, cang ajak Li Totoné, patut cara ngajak Mang Ulu, ajak Kak Gaul. Benar. Yén di jumah, cang kalau milik Li. Betul. Yén di panggung, cang milik jak onyang, gitu. Oh, jadi milik semua. Milik semua, milik semua. Yén onyangan ngelahang nyai, mulih uli dini nyai kéné bisa nyai. Nyang ngelahang. Nyai, nyai, nyai. Otak ya mula negatif. Sing mula ngeras kan tujuan. Oh, mula ngeras kan otak sing kéto nama. Yén di panggung, cang to milik semua. Artinya ida dané dané nyén dadi bersama dané bercengkrama ngajak cang. Betul. Lamun gua cang jumah nganggo daster. Oh. Bah, bah sing nganggo pengangguk, mana cang lah, dadi kurenan liya. Itu daster nyai liu kancing cantum nih. Kan mana daster cang, eh? Kan mana daster cang ané luung-luung, keton kebaya cang ané luung-luung, sandal cang ané luung-luung, oh, nyang ada belian. Nak bisnis. Bisnis apa? Ya, bisnis jual beli. Jual beli, ya? Jual baju, beli beras. Apa ngidang anak, nyai? Ya, dia nak gitu. Ya, jangan leta. Oke, anak baru dari. Iya. Ini Karmawan, ini orang lama. Kan, dong. Iya, ajak kula pidan masuk tuh, be, saing ngalih anu, ngelamit dagang. Pengidang makan, kayaknya. Tugas tuh saya ngadu nak sugih. Pokoknya ngelah tiba tiwas-tiwas. Aduh, termasuk cai, kok. Begitu, apa kan kegiatan li pidan ajak Pak Karmawan? Kegiatannya ya belajar. Belajar. Belajar masuk pagi. Karmawan, ini ben sik cemeng, ini ben sik males sajan pidan. Males sajan masuk. Iya, seken, Kak, kok banyak bedan nawang tuh. Percaya, cang sing mungkin dia cuma belajar. Ya, belajar, tapi raga kan, weh, apa ben suba berumur kéné nelpon Karmawan. Weh, sok, sok. Cang ngelah karya kéné ngayah kéné siap, gitu. Ih, ngayah, nih. Ngayah lah. Ini orang cak cang udah mau bayar, jani. Siap. Cang utang di pekan tuh, kan, dia bayar. Sing ada ada bayar. Sing dadi kéto raga ngaturi ayah ikhlas. Hah? Ikhlas raga sing dadi kéto, pinjam idiang raga tak nang beli rinso kena manting baju. Rinso. Kamu manting baju. Sing kéto, sing rinso, gé. Apa tuh? Idiang raga beli mobil. Liu tuh. Liu tekake planning di 2024. Engkén tuh. Ada cara nénénan Pak Karmawan, nénénan kan yadnya mengembalikan. Iya, betul. Ada cara cang masih 2024, nénénan harus mengawali yang lebih baik. Betul. Yang positif-positif. Betul. Karena perubahan adalah yang paling lama. Nah, itu yang paling abadi, perubahan itu sebenarnya. Ada cara cang 2024 nah. Apa? Ada né takon cang, tapi yén cang matakon tuh harus melalui sebuah lagu. Takon engkak né. Yén tiang maubahan, oké kagaul teman. Iya, diastun ku cita ubanan, kagaul tetep sayang. Sayang, sayang mati, cai. Kurenan padidi sayangé. Nak sayang sebagai sahabat, gitu loh. Sayang itu kan bukan harus memiliki, gitu. Berarti nyilih-nyilih kan? Sih, apa sih? Nyilih, padahal kan tidak harus memiliki. Ya, itu aja mulai negatif, pikir gitu, nah. Yén kulit yang berkeriput, duké mengulur demen ngusung. Iya, diastun ku cita keriput, mangolo tetep demen usung. Eh, ki mati ya, nikah mati. Ngawur. Li nak bang, Li. Bang, yo. Nah, tapi Li harus jawab dengan sebenar. Oke. Ulih dasar hati cang paling dalam, Li. Oke. Yén tiang sing buin jegég, cara ipidan. Nuké kong ngasep sayang. Yeah, yeah. Engkén. Ngalih, Bin. Oh, ya jelék, nah. Aduh. Cuma iya ngalih, Bin. Sing cantik tetep nih ngalih, ya, gitu. Begitu kira-kira. Oh, sing demen. Anak elo nih, Bang. Neked win manik ini kami. Nyai, asal ngomong megending, Bin ngomong karo film India, Nyai. Karena kita hidup itu harus dinikmati dengan menyanyi, ya, Bu, ya? Betul. Ibu-ibu ini saya yakin, apa sih hiburan ibu-ibu setelah menjadi ibu-ibu? Coba pikir, yang beda bukan bajang, kalau hiburan kita itu pasti adalah nonton film Korea, ya kan? Nonton film-film yang indah, India. Ketika sudah menikah, menjadi seorang ibu, paling banter apa tontonannya? Apa, apa? Cocomelon. Cocomelon. Yang saya kata tidur anak-anak paling banter apa? Jangan bercerai, Bunda. Ikatan cinta. Loh, itu hiburan. Oh, tuh Nyai suud panak, Nyai bong lah jam. Suud Nyai medem baru kontak gang bo bong rimis tipiné. Telah acarané. Gitu kan. Yén adong ci balik sinetron terus ngeling. Eh, kan. Terang kandang. Terang kandang. Ngeling banget adong ci. Sing-singan. Yén kaknya cuma anak kéné ya. Eh, kan. Nak puruh ya suud balik TV. Kéné balik ya. Eh, to subuh-subuh TV-né. Eh, mau kedekan yuk. Kedekannya. Nah. Oke. Pokoknya hari ini, nah, karena situasi nak minum harus bang lagu kan. Iya. Iya. Makedekan. Kedekan. Pindah lu naik bendik. Main bendik.